قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀана, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш, кхиош волчу. АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла Ӏаламех къинхетам беш Цо ваийтина волчу элчанна Мухьаммад пайхамарна. Иштта оцу АллахӀ Делера и салам-маршалла цуьнан цӀийнан охӀланна, цунна уллехь хилла болчу, лелла болчу цуьнан накъосташна, царна тӀаьхьа мел баьзначарна а хуьлийла. Иштта Делера хаза салам-маршалла шуна а хуьлийла, хьоме телехьовсархой. Вай тахана Делан пурбанца, Делан къинхетамца вовшахкхийти Мухьаммад аьлла йолчу Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолу передачехь. Даим санна, вай студи хьаша ву тахана Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла тахана. Передача дӀайолуш, яханчу передачехь дийцинарг жимма карладоккхур ду вайшимма. Вайшимма дийцира Ӏукъбатехь Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мединатерчу Овс-Хазраж шина тайпанца бина болуш болу барт, цо царна тайп-тайпана декхарш тӀедахкар. Иштта юха цул тӀаьхьа уьш цигара хьабирзинчул тӀаьхьа Къурайша СаӀд бин Ӏубадат лацар, цунна таӀзар дар, юха Джумайрс а, Хьариса а и кӀелхьарваккхар, иштта эццахь сецира-кх вайшиъ. Ткъа таханлерчу передачина хьалхара хаттар иштта ду. Мединатехь хилла волчу Джамухь кӀант Ӏамран цӀунах лаций, юха цо ийман дилларх лаций дийцахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мадината Ӏакъабатехь шайн мах бина Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бевлча, цуьнга ийман а диллина, цо шайна тӀедехкина долу декхарш шайн барта юкъа догӀуш долу, уьш тӀе а лаьцна, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, бусалба дин гучудаккха буьйлабелла, и даржа а доладелла Мадинатехь. Хазраджи Овс тайпана тхьамданаш а баьхкина, цара бина болу барт бахьана долуш. Цул тӀаьхьа иштта уьш цӀа баьхкинчул тӀаьхьа оцу нахана юкъахь баккхий нах шайн хьалхалера дай дин тӀера бухабовла ца кхеташ, хӀунда аьлча къам белла уьш оцу дин чохь, царна хала хилла юхабовла. Уьш шайн дин дӀалелош бухахь бисина жима баккхийраш хилла церан, шайн дайша лелийначун тӀера довла ца ло тхо бохуш. Иштта церах цхьаъ ахь цӀе яьккхина волуш волу Джаммухь кӀант Ӏамр ву. ТӀаккха цуьнан кӀант МуӀаз бохуш кӀант хилла оцу Ӏамрин, оцу Джаммухь кӀентан кӀант, Ӏамрин кӀант МуӀаз. Иза Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъабате веанчеха хилла цигахь мах беш. Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мах бина хилла иза, цуьнца барт бина, цо тӀедехкина долу декхарш, амру нехьий, тӀаккха къобалдинчеха хилла иза. И Джаммухь кӀант Ӏамра къаьстина Бану Салмат олуш долчу тайпанна нахаха элех цхьа элий хилла иза. Сийлахь болчу нахаха сийлахь верг хилла иза. ТӀаккха шен цӀа чохь цо йина шена лаьцна цӀу хилла жаӀар, дечиг жаӀар. Мана олуш. Манат хӀунда олуш хилла боху Ӏарбоша цунах, цӀий Ӏанош цунна гергахь мана боху, цӀий Ӏанадар бохуш долчу глагол тӀера даьккхина ду цара. ЦӀе ю цара цунах йина. И бохург, цӀий Ӏанадар бохург хӀунда ду, цунна гӀурба дуьсуш, жертвоприношение, оьрсаша иштта гӀурба дуьсуш, цунна герга боьлхуш цӀий Ӏано дела, цуьнан цӀе иштта диллина аьлла. ХӀунда аьлча Къурайшна юкъахь элаша къаьстина церан сийлахь болчу, лераме болчу наха царна юкъахь иштта шайна жаӀарш цӀе Манат елахь, Ӏузза елахь, кхиерг елахь, тӀаккха зударий род ю-кх, женский родехь цӀе йоккхуш хилла цара, тӀаккха и хӀума Далла чӀогӀа, Дала Къуръан чохь ца магийнарг ду иза, зудабераш лоьцу Дала шена, малайкаш лоьцу Дала шена, зудабераш дина бохуш, иштта хӀумаш хилла, цундела и мужской родехь ца аьлла, женский родехь цӀе а тиллина, Къуръан чохь хьахийна ю-кх иза. Иштта и белхаш беш хилла-кх цара, хӀунда шайна цхьа делий лоций, и вазвеш, тӀаккха ченаш тӀейиллича кхин мода бехал цунна тӀекхаьчча, и цӀанъеш, иштта къахьоьгуш хилла цара. Иштта Бану Салматха жима ши стаг хилла-кх ийман диллина. ТӀаккха МуӀаз бин Джабал хилла цхьаъ, вайна вевзаш волу Йемене пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏедавина вахийтина волу, хьадисашкахь вуьйцуш волу. Цу тӀера хьаэцна бусалба динехь хаза нехан санна йоккха кхоъ основа ю-кх оцу МуӀаз бин Джабалх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Йемене вохуьйтучу хенахь. Иштта Ӏамр кӀант МуӀаз бохуш волу, и ши МуӀаз хилла, уьш оцу Ӏакъабате баьхкина, бусалба дин чу баьхкина болчу кегийчу нахах жима ши стаг хилла. Цара хӀун деш хилла аьлча, оцара цхьаьний буьйсанна балха а боьлхий, оцу кегийчу нехан тобано и МуӀаз бин Джабал а, оцу Джамухь кӀентан Ӏамр кӀант МуӀаз юкъахь а волуш, шен ден жӀар йохо арабовлуш хилла уьш. ТӀаккха ара а бовлий, буьйсанна боьлхий уьш, оцу жӀар тӀе а боьлхий, хьа а оьций иза, тӀаккха наха шайн нехаш дӀакхийса даьккхина долчу оьрнаш чу юьхьарнехьа, Ӏункарнехьа и оцу чу кхуссий, тӀаккха цӀа богӀуш хилла. Ӏуьйранна Ӏамр самаваьлчий, «ويلكم» олуш хилла цо, «من عدا على آلهتنا هذه الليلة», дакъаза довла шу делахь, мила ву техьа тховса мукъане вай, тховса лерчу буьйсанна хӀокху тхан делашна тӀелеттарг, хӀо вай делашна тӀелеттарг олий, шен нахе хаттар а деш, Ӏуьйре юха воьдий и лохуш хилла цо и шен дела. ТӀаккха шена и карийчахьа, и шен жӀар, и дела ву бохуш волу ша лаьцна йолу и цӀу хаза цӀанйой, оцу нехаш кхуьйсуш йолчу меттера и хьа а йоккхий, цӀанйой, йитта, йила а юьлий, ӀатӀар а тухий, тӀаккха олуш хилла цо: «Валлахи, Делаца чӀагӀо ма йо ас, хӀара болх хьуна хьан бина хиъча, сийсазвийр ма вара ас и сан дела», олий, и шен дела цӀанвой, кечвой, юха дӀахӀоттош хилла. Юха суьйренга а ваьлла, и набарна дӀатевжинчу хенахь юха и кегийчу нехан тоба цуьнан кӀант юкъахь а волуш, МуӀаз бин Джабал юкъахь а волуш, боьлхий юха цунна тӀелетий, чу а боьлхий, и жӀар хьа а оьций, юха хьой нехаш кхуьйсуш долчу оцу ор чу юьхьарнехьа чу кхуссуш хилла. ШолгӀа Ӏуьйранна ваха а воьдий, хӀокхо лаха а лохий, оцу ор чу карайой, Ӏункарнехьа чу яхана йолу. Хьа а йоккхий, хаза цӀанйой, тӀера цатам, нех дӀа а йоккхий, йила а юьлий, цӀанйой, ӀатӀар а тухий, и болх беш хилла. Юха кхузлагӀа, доьазлагӀа, юха-юха и хӀума долуш хилла цаьрга. Юха и дукха шен и дела ван велчахьа, тӀаккха цо хӀун дина, цо и цара хьакхоьссинчара цхьана дийнахь хьа а ваьккхина, хаза цӀанвина, ӀатӀар а тоьхна, вила а вилина, иза цӀу и шен дела ву бохуш волу дӀа а хӀоттийна дикачу метте, коча тур оьллина цо. И тур деана, и цуьнан коча а оьллина, аьлла цо: «إني والله ما أعلم من يصنع بك ما ترى». ХӀинца хӀара хьуна гуш долу хӀума хьоьх деш верг мила ву ца хаьа суна, дела вара аьлла дуй биа Делан цӀарца. ТӀаккха хӀара маъбуд ву цуьнан Ӏибадат деш, делахь халкъ кхоьллина, Ӏалаш деш, кхобуш, кхиош, рицкъ луш, валар верг, рубубият тавхьид олу. Оцу Ӏарбоша, язычникаш белахь, мушрикаш белахь, Дела шиъ веш белахь, Делаца накъостий лоьцуш белахь, оцу хӀуманна Дела ву олуш хилла цара. Ткъа Дела воцчунна Ӏибадат хӀунда олуш, шуна гӀо-накъосталла орца оьшучу меттехь мила вогӀур ву АллахӀ воцург аьлча, тӀаккха, хӀан-хӀа, иштта тхаьш Далла герга дайта деш Ӏибадат ду оха, хӀан-хӀа, иштта Ӏибадат ду оха, АллахӀ Дела цхьаъ вуй хаьа тхуна, тхо дайа а дой, цо дала а долуьйту, ден а до, рицкъ а ло бохуш, оцу хӀуманех теша делахь хало тӀехӀоьттинчу хенахь ма АллахӀ бен дагавогӀуш ца хилла аьлла Къуръан чу иштта аят ду. Делахь а и иштта долчу нехан оцу тӀулго шайна цхьа хӀума до моьттуш, оцу тӀулгаша, дечигаш иштта и дегатешам кхоллабелла хилла-кх церан. Иштта дуй биъна аьлла-кх цо Делах цӀарца дуй биа, цу АллахӀ цӀарца. ХӀара хӀума хьуна деш верг мила ву хиъча, ша сийсазвира, делахь хӀинца хьайна хуур ду хьуна. ХӀара тур ду хьуна, аьлла, и дӀа а делла. Ахь хьо ларве боху. ХӀа, нагахь санна хьоьгахь Ӏибадат дан хьакъ волуш, АллахӀ воцчунна, хьо цӀу елахь, хьо жӀар елахь, и дика хьоьгахь делахь, дин хьоьгахь делахь, хьо хьой ларлур ю-кх хьо, хӀара тур ду хьуна хьоьца аьлла. Суьйренга а вахана, шен дӀавижа вахана. ТӀаккха вукху кегийчу наха юха баьхкина цуьнан жӀар дӀаяьхьна. ТӀаккха цуьнан кочара тур хьа а эцна дӀа а кхоьссина, делла долу жӀаьла оцу жӀар тӀе а дихкина, мушций, юханехьа Бану Салматаша хьалха санна гӀунаш, оьрнаш а хилла чу нехаш кхуьйсуш. Оцу чу кхоьссина чу яхийтина. ТӀаккха и Джамухь кӀант Ӏамр юха и лоьхуш араваьлла, хӀунда аьлча хьалхалерчу меттехь ца хилла, хӀинца чу кхоьссинарг Бану Салматийн нехаш дӀакхуьйсу метта. Кхечу, тӀаккха кхоьссина и лоьхуш лелаш хилла. ТӀаккха лоьхуш цхьана гӀу тӀе кхаьчна иза, делла долу жӀаьла шеха дихкина а долуш, Ӏункарнехьа ор чу кхоьссина, гӀу чу кхоьссина гина. Гича, цуьнан гӀуллакх, болх байча, вист хилла иза. ТӀаккха бусалба дин чу баьхкина болчаьрга къамел дан долийна цо. ТӀаккха и болх гина цунна, тӀаккха и цуьнан гӀуллакх гичи, къамел дичи, тӀаккха делахь Деле хилча дохкаделла жӀаьла тӀедихкина а долуш, кочара тур кхоьссина дӀа а дахийтина, воккха стаг ма ву, тӀаккха цунна цхьа готтар чӀогӀа делил деза, и хала ву вукъа ваккха, хӀунда аьлча цуьнан цӀеха даиман жимош дуьйна шен дайша лелийна, дайша лелийначун тӀера вала адаман, муьлххачу адамана хала ма хуьлу. Делахь делило, Дала дог делларо, Дала накха шорбинчунна бен ийман чудоьдуш дац, и гатбинчунна, гӀопал хилчунна, и кийра гатбелчунна, дог гатделчунна Дела вовзар кӀезиг хуьлу. Цундела эцу меттехь шена гича, воккха стаг велахь, ойла сама а яьлла, делахь коча оьллина тур ас шега цӀанвина дӀахӀоттий, шега дӀаделла долу тур кхоьссина дӀа а дахийтина, хӀара хӀума шена тӀаьхьа леладойтуш хилча, аьлла, и ойла кхоллаелла цуьнан. ТӀаккха бусалба нахаца къамел дан долийна цо ийман диллинчаьрца. Бусалба дин чу шу дахкар хӀун дара, шуна хӀун кхайнера, шуна суна ца гинарг бохуша, хӀун ду цигахь дика бохуш, хаттарш дан, Ӏибадат, Дала тӀедехкина фарзаш, нехйинаш, омранаш, хьарам дерг къасто долийча. ТӀаккха кхетаме веана, Делан къинхетамца бусалба дин чу веана-кх иза оцу дийнахь. И шен цӀу бахьана долуш, и шен жӀар бахьана долуш, цхьамма дӀакхуьйсуш, вукхо хьакхуьйсуш, гуш даьлла-кх цунна, ницкъ боцуш. Ницкъ боцуш волу Делах ша хӀун до аьлла. Хаза бусалба дин чу веара аьлла иза. ТӀаккха ша бусалба дин чу веанчул тӀаьхьа, Делан динах шена девзаш дерг девзинчул тӀаьхьа, шен жӀар дагалоцуш хилла цо. ТӀаккха шена, хӀунда аьлча шена гина болу, цуьнах болу болх, цуьнан гӀелалла, цуьнан заьӀапалла дага а йогӀий, АллахӀ Далла хастам беш хилла цо, ша оцу бӀаьрзенах, тиларах хьалхаваьккхинчу. Иштта байташ аьлла цо: «والله لو كنت إلها لم تكن», и шен дагеача олуш хилла цо. Хьо Дела хиллехьара, Ӏибадат дан хьакъ волуш олий, оцу шен Манат аьлла цӀе тиллина йолу жӀаре. «لم تكن أنت وكلب وسط بئر في قرن», муш юкъа цхьаьний дӀа а дихкина, гӀу юккъе чукхоьссина хир ма дацара, хаьнна тесна жӀаьлий долуш, хьо Дела хилча. «أف لملقاك إلها مستدام», хӀай сийсаз волу Дела, ма ца еза суна хьо волу меттиг, хьуна дуьхьал кхета меттиг, аьлла оцу жӀаре. «الآن», хӀинца, «فتشناك عن سوء الغبن», хьан сонта ойланах, сайн сонта ойланах хӀинца тӀекхиъна таллам хила гучубаьлла суна. «الحمد لله العلي ذي المنن», ниӀмате да хилла волу, шен балхахь лакха хилла волчу АллахӀ Далла хастам бу-кх. «الواهب الرزاق ديان الدين», массо а миллатийн, массо а дина дайшна Ӏадаташ, дин доцчух Ӏадат дина лелаш болуш нахана кхана догӀу долчу къематдийнахь бекхам беш хилла волу, рицкъ луш хилла волу, ишттанех Дала хӀума хьалуш, шен халкъана дӀалуш хилла волу, рицкъ луш хилла волчу Далла хастам бу-кх ас. «هو الذي أنقذني من قبل أن أكون في ظلمة قبر مرتهن». Кхана догӀу долчу къематдийнахь со велча, дуьне чохь волуш со велча, барзах Ӏаламехь, сайга ца йина йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш, сайгара диллина долу Ӏесаллаш Дела воцчунна Ӏибадат дар бахьана долуш, цуьнца со кошахь лаца а лаьцна, оцу кош боданахь со хилле, дуьне чохь волуш со Далла оцу боданах со кӀелхьарваьккхина волуш Далла хастам бу ас. «بأحمد المهدي النبي المؤتمن», тешаме а хилла волу, пайхамар а хилла волу, Дала нисйина хилла волу Ахьмад цӀе йолуш волу Мухьаммад-пайхамарца Дала со кӀелхьарваккхар бахьана долуш хастам бу ас аьлла, оцу Далла иштта байт а олуш, и шен жӀар дӀа а кхоьссина, Делан къинхетамца бусалба дин чу веана иза. Шен лууш верг Дала нисвоккху иштта. Асвад, хӀинца рогӀера хаттар дара, Ӏакъабатехь бинчу механ бехкам хӀун хилла те, цуьнан чулацам муха бу те? Ӏакъабатехь, тӀаьхьара Ӏакъабатехь ду иза, хьалхарчу Ӏакъабатехь вайна ма хаъара иза зударий байӀатах тера цунна тӀедоьгӀна. И бохург ду, ламаз, марха, амру, нехьи, тӀаккха зина ца дар, бухӀтан, харцон, къотӀалла дина бераш, оцунах ларло аьлла Къуръан чу аят ду оцу хьокъехь. Иштта хилла, шолгӀа тӀаьххьара динчунна, тӀаккха тӀом бан пурба бехча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пурба ца делла-кх царна, вай хьалха ма-дийццара. ХӀунда аьлча цхьадолчу хӀуманна тӀехь собаре хила веза, цхьадолчу хӀуманна тӀехь ойла ян еза, цхьадолчу хӀуманна тӀехь Ӏилма лаха дезаш хуьлу, Дела вовза везаш хуьлу, хьалха дин довза дезаш хуьлу. Цхьа а хӀума хууш доцуш, цхьана хӀуманна кхетам боцуш, ведда воьдучунехь цхьа а ницкъ боцуш, хӀокху дуьне чохь Дала дехкина низамаш ду, сунан, Делан некъаш ду-кх, Делан законаш эр ду-кх, оьрсашна природный законаш олу. Уьш хийцалуш дац, хьо уьш хийца гӀертача, цара хьо хуьйцу, цара хьо хьошу. Цхьа а бахьана доцуш, цхьа а хӀума доцуш, бахьанашций бен хӀума, Ӏилма хилчий бен нехан кхиам хуьлуш бац, пачхьалкх яха хууш яц, дин дӀадоьдуш дац, адам ирсе дехаш дац, Ӏилма ца оьшуш, кхиам ца оьшуш, экономика ца оьшуш бохуш, адам дукха гӀерташ хилча, хӀокху дуьне чу дехкина Делан законаш и адамаш хьош ду. Цундела Делан кхел, тешар бусалба нахана тӀехь ду, амма бахьана доцуш хӀумма ца хуьлий, бахьанаций бен хӀокху дуьне чу хӀума дӀадоьдуш доций, и бахьанаш хӀиттош верг АллахӀ ву, бакъдерг дийцича, делахь хьоьгара цхьа бахьана доцуш хӀума ца хуьлу. Цундела оцу Делан законашна, Дала хӀокху дуьне тӀехь лоьлуьйтуш долу, сецна лаьтташ долу хӀуманашна дуьхьал ваха гӀерташ. Малх балехьа волу, бузехьа волу кхеталуш бац цхьаьнгге, Ӏанан зама дӀаяккхалур яц, бӀаьстенан зама хийцалур яц. Уьш Дала шен ехкина хенаш ду, иштта дуьне чохь бахьана долуш бен, къахьегчий бен цхьа хӀума хуьлуш дац. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа ницкъ хилалц, хӀунда аьлча ницкъ ца хилча, ХӀуманна тӀехь кхиам ца хилча, хууш, тӀеман ницкъ, тӀеман говзалла, тӀаккха адамаш довзар, тӀеман хӀилланаш, шадерриге а хӀумаш адамашна хууш ца хилча, бахьа а баьхьа, вай тӀом бан беза аьлла, уьш оцу керстанехан дӀа цо берриг дӀабелча, цара уьш хӀаллакбина, иштта хӀаллакбеш хьийзош болу, тӀаккха хӀаллакбина дӀабохур бара, тӀаккха нахана цуьнах нийсо хир яцара. Цундела Дела Цундела аьлла хилла-кх цо вайга тӀом бе аьлла омра дина дац. Нийсонан дин ду, Дела хьикмате ву, Дела шен хӀуманна тӀехь, шен балха тӀехь говза ву. Цундела Дала шен хан тӀекхаьччу хенахь бен, адамийн бакъо маца ю, шен дегӀ лардан, кхидерг билгалдеш, дуккха хьикматаш ду-кх дагардан ваьлча. Эццахь тӀаьххьара бинчу Ӏакъабатехь бина болчу мехехь бехкам хӀун хилла аьлча. Иза тӀемахь хьокъехь бина барт бу. Дала пурба деллачу хенахь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀом бан и дуьххьара Ӏакъабатехь тӀедехкина долу декхарш, и бехкамаш боцуш, тӀе и бехкам биллина-кх. Дуьххьарлерниг, вай ма-аллара, зударшца бина болчу мехах тера мах, байӀатун-нисаах тера хилла, хӀунда аьлча Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала пурба делла ца хилла дела тӀом бан. Амма Дала тӀом бан пурба деллачу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца барт бинчу хенахь, дуьхьал, бусалба дин дуьхьал волчунца тӀом бан, эццахь шен дегӀана, шен къоман тӀехь, шен Далла цаьргара бехкам а эцна, нагахь санна цара тӀом барна тӀехь уьш тешаме болуш чекхбовлахь, Дала царна цунна дуьхьал ялсамане лур ю аьлла, чӀагӀо еш, Делан Элчано царна дуьхьал иза механа ийхӀоттош ялсамане юьллуш, иштта барт хилла церан оцу тӀехь. ТӀаккха Ӏубадат бин Самита боху, иза нукъабаех, оцу тхьамданех цхьаъ хилла, оцу Мадинатера баьхкина болчу. بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيعة الحرب. ТӀеман чӀагӀонца, тӀеман мехаца мах бира оха Делан Элчанца, чӀагӀо йира оха, барт бира оха боху. وكان عبادة من ال12 الذين بايعوه في العقبة الأولى على بيعة النساء. Зударша бинчу болчу меха тӀедоьгӀна, Ӏакъабатул ула, хьалхарчу Ӏакъабатехь бинчу мехехь 12-нах цхьаъ хилла и Ӏубадат. И хӀун хилла? Делан Элчанна муьтӀахь хилар, цуьнга ладогӀар, халонехь, аьттонехь, тхо каде долуш, тхуна хӀума ца дезачу хенахь, хӀумане безам болуш долуш, тхайла кхиниг хоржуш волуш, хьалхаваккхарехь, муьлххачу хӀуманна тӀехь тхайла кхиниг хьалхаваккха везарехь, ваккха везаш велахь, хьоьга ладугӀур долуш ду оха. Тхайн дегӀ дӀа а тетина. وأن لا ننازع الأمر أهله. Нагахь санна тӀехӀоттийна стаг велахь, оцуьнца и гӀуллакх ца къийсар. وأن نقول بالحق أينما كنا, миччахь делахь бакъдерг эр ду, ولا نخاف في الله لومة لائم. Делан дуьхьа чекхдаккха дезаш долчу хӀуманна тӀехь, Дела реза волуш долчу хӀуманна тӀехь, Делан некъехь бехк буьллуш болчу стеган бехках кхоьрур долуш дац тхо аьлла. Иштта Делан Элчанца иза барт хилла тӀеэцна цара. Цигахь уьш вай Ӏакъабате веанарш, церан цӀераш хиъча дика дара, делахь церан цӀераш, церан тайпанаш дагардан ваьлча дуккха хир ду, делахь вай хьахийнехь дагадаийта, хазражеха берш 73 стаггий ши зудий хилла, овсаш тайпана берш 11 стаг хилла цига веанарш. Иштта цу хьокъехь и бехкам, и тӀом бийр бу Дала тӀебиллинчу хенахь аьлла, и чӀагӀо йина-кх цара, Дала тӀебиллинчу хенахь, шайна тӀедоьссинчу хенахь, я аьтта Делан омра кхочушдийр ду шаьш. Асвад, и Делан Элчане, Делан салам хуьлда цунна, тӀом бе аьлла, оцу тӀам хьокъехь омра доссар муха хилла дуьххьара? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и байӀатул Ӏакъабат, и мах бале, пурба делла ца хилла цунна, шолгӀа. ЦӀий Ӏано пурба делла ца хилла цунна. Дуьхьал волчунций хӀорш мел чӀогӀа хьийзош белахь, амма цуьнга дина долу омра хӀун ду? إنما يؤمر بالدعاء إلى الله والصبر على الأذى والصفح عن الجاهل. Деле даиманна доӀанца кхайкхар, собаре хилар, шена ца хуьлуш болчу цатевна тӀехь. ЖехӀил стаг, сонта стаг Ӏадвитар. Ткъа къурайшаша чӀогӀа уьш хьийзош хилла, иза а хьийзош хилла, цунна тӀаьхьаваьзнарг а хьийзош хилла, хӀижрат динарш а хьийзош хилла, тӀаккха мухӀажарш а хилла, дӀабаханарш. Муха хьийзош хилла аьлча, даиманна преследование хилла царна. Шайн динах бух баьхна цхьаберш, зуьйш динехь, цуьнах бух тоьхна, иштта хьийзош берш хилла. Цхьаберш шахьарера, махкара арабаьхна. Уьзуш иштта шайн дин бахьана долуш, шайн зе дина, зе велла, оцунах питана хилла, юхаваьлларг а волуш, виснарг юха ца волуш верг, царна хьалха хьийзош, таӀзар луш, виснарг ведда, кхечу шахьаршка ведда вахана, Хьабашат латтехь верг а хилла, Мадинат дӀаваханарг а хилла, массо а лаьттехь дӀасабевдда хилла. Иштта и къурайшаша Далла тӀехь И Делан лаьш, Далла Ӏибадат дан гӀерташ болу и Делан лаьш цара хьийзо болийчахь, Даллий уьш дуьхьал бовла буьйлабелчи, Делан омру-нахьий ца тергалдеш. Далла дуьхьал цара куро йичи, Дала уьш ларалуш хилла Далла. Шайна Дала шайна бан лиъна болу лерам цара бух тоьхча, бусалба динца, тавхьидца, Дела цхьаъ варца, шайна бала кечбина болу. Маккара охьа харжа а хилла, царна юкъахь пайхамар а ваьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И лерам, Дела цхьаъ варал доккха хӀума дац, и лерам шайна дӀабелчахь, иза бух тоьхна. Дала ваийтина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вух тоьхна, и харц вина. Цуьнга иман диллинарш, цунна таӀзар луш, цунна АллахӀ Далла Ӏибадат динарг, Дела цхьаъ винарг, пайхамар бакъ винарг, Делан динца ларвелларг, и эккхош. Иштта иза хьийзо болийча, кхин дехьара хӀума ца дисча, أذن الله عز وجل لرسوله صلى الله عليه وسلم في القتال والانتصار ممن ظلمهم وبغى عليهم. ТӀаккха Дала пурба делла-кх Делан элчанна тӀом барехь. ЧӀир эца шена зулам динчунна, шега харц лийчунна, дуьхьал собаре хила везий, Деле кхайкха везий, цу тома тӀехь Ӏама а вина. Иштта и тавхьид цкъа Ӏама а дина царна, Дела цхьаъ вар, цул тӀаьхьа кхидолу дин ахькамаш тӀелацита, кхидӀа дин дӀадахийта, цара уьш хьийзо болийчахь, пурба делла. Асвад, тӀаккха оцу къурайшна хууш хиллий те, Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан го тамаш бу хӀора дийнахь ийман оьцуш. Уьш тӀаьххьара шайца тӀамца шайна дуьхьало йийр ю хууш. Оцунах кхоьруш шайга далург ша дерг дан гӀерташ, уьш лохкуш, массо а агӀор таӀзарш деш хилла. Делахь Дала иштта кхетам, хьекъал луш, хӀижрат дан деза, хӀижрат дан пурба луш, Делан элча Мадина, Маккахь Ӏаш хилла дӀавалаза. Шена пурба даллалц Ӏийна, и церан цатам лалуш. Шена улленаш дукха хьийзош волуш дӀабохуьйтуш. Аха, царна пурба луш вай хьалха дӀадаханчу, аха, хьехамашкахь хьо тӀехь и сиратехь ма-дийццара. Иштта дуьххьара доьссина аятта Делан элчан тӀом бан цӀий Ӏано пурба луш, шена зулам деш, шена тӀелетачунна, шен дин ца дуьтуш, шен сий дойуш, бусалба нах хьийзо болийчахь. Боху хӀара жайна яздина волчу Ибн Исхьакъса, шега хьакхаьчна дерг, шена дийцина долу аят Ӏелам наха хӀара аят ду аьлла хезна шена аьлла. И муьлхарг ду аьлча, Къуръан чохь Дала далийна аят ду иза: «أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير». Къуръан аят ду иза. Дала боху Суратул Хьаьж чохь: пурба делла ша шайца тӀом беш болчу нахана, шайца хьан тӀом беш берш. Уьш муьлш бу? Пайхамар, цуьнан асхьабаш бу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цаьрца тӀом хьахьебеш бу. Шайга тӀом хьебеш, хьийзош болчу нахана дуьхьал тӀом бан пурба делла ша. ХӀинццалц ца делла, оццул уьш тӀом хьахьебеш болуш, хьийзош болуш, бовла баха меттиг йиташ йоцуш, хьийзош болушшехь а собаре хила. Дин дӀакхайкхаде, дӀаолуш хила, доӀа деш, Деле доьхуш хила, кхойкхуш хила, бохуш латтийна болчу нахана хӀинца пурба делла, хӀунда? Царна зулам дар бахьана долуш, церан бакъо эшор бахьана долуш, церан хьакъ, церан право хӀун яра, Дела воцчунна Ӏибадатара, дин дарехь паргӀато, дин лелорехь ца юьту цаьргахь. Шайн дахар бусалба болуш, бусалба дин чохь дӀакхехьа паргӀато ца юьту царна. ХӀинца кхин дехьа дазо дац. Цундела цаьрца Дала кхидӀа бакъо елла ша тӀом хӀотто аьлла. «وإن الله على نصرهم لقدير». Дела царна гӀо дарна тӀехь ницкъ болуш ма ву. «الذين أخرجوا من ديارهم». Уьш муьлш бу Дала тӀом бан бакъо елларш, дуьххьара доьссинчу аятехь? «الذين أخرجوا من ديارهم», шайн ков-керташкара, шайн махкашкара арабаьхнарш бу-кх, «بغير حق», бакъо йоцуш. «إلا أن يقولوا ربنا الله», тхо кхоьллина, тхо кхобуш волу, тхо кхиош волу, тхуна рицкъ луш волу, тхо долуьйтуш волу, тхо дендеш волу Дела, АллахӀ Дела ву алар бен, кхин цхьа а гуьнахь доцуш, кхин бехк боцуш, цхьа а бакъо йоцуш арабаьхна болу нах бу-кх, цундела делла-кх. «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض». Зулам дай гучубевлчахь, харцон дай гучубевлчахь, лаьтта тӀехь бохамаш лелош, гӀиллакхаш дохош, Ӏадаташ дохош, дин дохош, дин ахькамаш дохош, цхьа нах гучубевлча, царна дуьхьал Дала кхиниш а хӀиттийна, вукхаьрга и зулам дай совцабойтуш ца хилча, тӀом хӀоттабойтуш. «لهدمت صوامع», жуьгтийн килсенаш, «وبيع», эрмалойн килсенаш, «وصلوات ومساجد», кхидолу маьждигаш, бусалбанийн маьждигаш дохор ма дара, «يذكر فيها اسم الله كثيرا», Делан дукха цӀераш, Дела дукха хьехош долу, и Дела, Далла Ӏибадат деш болу и цӀенош хӀаллакдийр ма дара, дин хӀаллакдеш. «ولينصرن الله من ينصره», Дала Шен дин гӀо динчунна гӀо дийр ма ду. «إن الله لقوي عزيز», Дела ницкъ болуш ма ву, Шен балхахь тоьлла ма ву. Хьанна пурба делла боху Дала тӀаккха? «الذين مكناهم في الأرض». Уьш бу-кх уьш оха Оха нагахь санна латта тӀехь оха уьш толабахь, уьш бакълуьйш дӀабахча, нийсонан дин кхайкхош уьш дӀабахча, оха уьш толор бу, оха царна ницкъ алур бу. Цул тӀаьхьа оха царна таро йина, толийначул тӀаьхьа, أقاموا الصلاة, ламаз дийр ду цара. وآتوا الزكاة, закат лур ду цара. وأمروا بالمعروف, диканца омра дийр ду цара. ونهوا عن المنكر, вочух нахьий дийр ду. Иштта болчу нахана пурба делла оха. ولله عاقبة الأمور, берриг балхийний чаккхе АллахӀ Делехь ю. Дала оцу аятехь иштта царна зулам дар бахьана долуш, церан бакъонаш эшар бахьана долуш пурба делла, амма цул тӀаьхьа муха хир бу уьш бах толийначул хьал, бусалба нах муха хила безаш бу? Тоьллачул тӀаьхьа. Ламаз хьахийна, ламаз хьахийча дерриг Ӏибадаташ юкъадохуш ду, дегӀан Ӏибадаташ. Ламаз хӀоттор ду цара уггар хьалха, шайн дегӀан Ӏибадаташ къовсадийр ду цара. ШолгӀа закат. Закат хьахийна Ӏаддитар хӀун ду бах, социальный гӀуллакх ду иза. Масала, адамийн дахар къечун, мискачун, гӀийлачун дола дан дезаш хилар бусалба наха. Вовшашка уьш тӀехӀоьттинарг велахь, церан куьйгалла деш верг. Бусалба нах иштта хила безаш хилар хоуьйтуш. Ӏибадата, тӀаккха адамашна юкъахь долу Ӏибадатций чулоцуш, закатта адамийн юкъара хьал тодеш, гӀийланиг, къениг ца хилийта, церан гӀуллакх тодан Дала юкъадиллина ду, цундела иза хьахийна. Цул тӀаьхьа амру нахьий, ахь бакъо харцо, цхьаволу стаг шен ийманций соцуш хуьлу, цхьаверг гӀийла ийман дерг туьрта ца сацийша, ницкъ ца сацийша, ца соцуш хуьлу. Зуламаш до цо, преступление. Бусалба велахь цуьнгара и ду. Цундела царна юкъахь хила езаш, иштта совцош, амру нахьий деш нах хила, ахь хӀуъа цӀе царна тиллахь, ахь хьайна лаахь полици алахь, милици алахь, эскар алахь, военный алахь, цӀе башхалла яц, амма дин девзаш нах хила безаш бу бусалба нахана юкъахь, диканиг де олуш, вониг. Иштта толам белча, уьш иштта дӀахӀитта безаш бу. Ца хӀуьттий, цаьргара толам дӀабер бу боху маьӀна. Цундела Делан элча, Делан элчан асхьабаш иштта дӀахӀуьттур болу дела, Дала боху, уьш муьлш бу оха толам лур берш? Шаьш тоьлча, оха шаьш толийча, латта тӀехь и бакъо латтонеш бу. Цуьнан маьӀна хӀун ду боху хӀинца? أني إنما أحللت لهم القتال لأنهم ظلموا. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, боху Ибн Исхьакъас. Ас царна тӀом бан пурба делла, хӀунда делла? Царна зулам дар бахьана долуш делла. Цхьа а къа дац, царна нахана, царна юкъахь цхьа а хьакъ хилла дац къийса. Нахана цара дина, меха бист кхаччалц цхьа а зулам ца хилла, кегий-мерза, цхьа а хӀума ца хилла, нехан хьакъ ца хилла царна тӀехь, цхьа а къа дацара церан. Церан бехк, гуьнахь тен мича хӀуманна тӀехь дара? إلا أن يعبدوا, АллахӀ Далла Ӏибадат до. И бахьана долуш, кхин цхьа а дегӀан бехк боцуш, гуьнахь доцуш хьийзош нах бара уьш. وأنهم إذا ظهروا, амма уьш тоьлча, أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة, вай ма-аллара, ламаз дийр ду цара, закат лур ду цара, диканиг де аьлла омра дийр ду, вочух нахьий дийр ду. Диканиг де аьлла омра, нахьий аьлча, ша дика шариӀат мел долуш, хьарам-хьанал ахь къастийчхьана. И къаста дойтур ду цара нахе. Хьа, пайхамара, пайхамара асхьабаш. И бакъалла дӀа а хӀоьттина-кх. Хилафатур Рашида йолчхьана вайна дуьйцуш хьахийча ду-кх Ӏумар волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, дуьнен чохь кхин хьалха тӀаьхьа пайхамар хӀоттийначул йоккха нийсо хир йоцуш, оццул чӀогӀа и цуьнан дин дӀакхайкхина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дин дӀа а хӀоттийна, и кхочуш а дина, цаьрга и дӀа а делла, хӀокху дуьнен чуьра дӀаваьлла, цул тӀаьхьа цуьнан асхьабаш, оцу виъ асхьабо, цхьа а хӀуманна тӀехь гал ца доьллуш дӀадаьхьна, иштта царах цхьаъ лоруш Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, цул тӀаьхьа зуламаш, питанаш хиллачул тӀаьхьа, юха ша веанчу хенахь, цо, хьалхара хӀижратан 100-гӀа шо кхачалуш йолу зама ю иза, цо хаза нехан санна оцу ӀумаргӀара, АбубакаргӀара, ӀусманагӀара, ӀелагӀара, радияллаху Ӏанхум, хӀоттийна йолу нийсо дӀахӀоттийна, делахь ша цаьрга кхочур ма вац олуш хилла цо. Эццул чӀогӀа нийсо дӀахӀоттийта Дала пурба делла, церан бакъо хилла и бан, церан хьакъ хилла иза, хӀунда аьлча церан хьакъ дӀа а даьккхина, дин ца леладойтуш, я дуьнен чохь дахар ца дахьийтуш хьийзош хилла дела. Цундела Дала кхечу Къуръан аятехь: «وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة». Бусалба дин шен динах вуха ца тохийта тӀом бе цаьрга. «ويكون الدين لله», аьлла Къуръан чохь. Дерриг дин Дела хиллалц, дин дӀахӀотталлалц аьлла. Иштта, бусалба нахана цул тӀаьхьа, и тӀом бан пурба деллачул тӀаьхьа, делахь уьш цхьаьна гулбелла, чӀагӀбелла дӀа ца хӀиттича, и пурба деллехь, гӀуллакх хир доцу дела, бусалба нахана Маккара хӀижрат дан бакъо елла. Иштта царна хӀижрат дан бакъо еллачу хенахь, шиъ вайна дуьйцуш хезна долу ши гар, ши тайпа, уьш Хазраж, Аус олуш долу ши. Цаьрца Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мах бина оцу Хазражций, Аусций, ансараш олуш берш бу уьш, бусалба дин тӀехь оцу бусалба дин гӀо дийр ду. Бусалба нах шайгахьа бор бу, тӀевеанарг тӀе а лоцур ву аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца и барт бичи, шена тӀом бан пурба делчи, шен асхьабашка хӀижрат де аьлла, мухӀажаршка омра дина, иштта Маккахь болчу наха шеца Ӏачаьрга бусалба нахе Мадинат дӀагӀо, цига хӀижрат де, ансараш дӀа а кхиъ, царна тӀе а гӀо, уьш шун вежарий бу аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цаьрга: «إن الله عز وجل قد جعل لكم إخوانا ودارا تأمنون بها, Дала шуна вежарий бина, мохк бина, оцу махкахь шу тешаме хир долуш. Шу дин тӀехь болуш. Шу дин тӀехь долуш, дӀавоцийга аьлчи, فخرجوا أرسالا, цхьацца тоба еш, тобарчашкахьа, шишша, кхоккха волуш, 10 волуш, цхьаьнниг тӀаьхье-хьалхе дӀа а яхбуьйлабелла уьш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена пурба даларга хьоьжуш, иштта Маккахьа ладоьгӀуш, Делера пурба кхаччалц хӀижрат ца деш, Дала шена пурба деллачул тӀаьхьа иза дӀавахана. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна, хьайн хан юуш кхуза варна, къамел дарна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх тахана, и бусалба дин дийца, и цунах лаьцна хьехамаш бан, дийцарш дийца, шу санна болу Ӏелам нах болуш. АлхьамдулиллахӀ, и Дала вайх бина къинхетам бу. Ткъа йисинчу передачехь вай шимма кхидӀа дуьйцур ду, тӀаккха вай махкахошна, телехьовсархошна хаам беш, хӀун дуьйцур ду вай шимма, хӀун коьрта долчу. Мадинате хӀижрат динарг дуьххьара мила ву, иштта новкъа дӀабахара, цунах лаьцна дуьйцур ду. Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда хьуна. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера передача ерзайо. Дала мукъ лахь, Делан пурбанца кхидӀа тӀейогӀучу передачехь дуьйцур ду-кх вай. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Хьовсуш хила Мухьаммад цӀе йолчу передаче. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.